Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Дышетӥсьёслэн ӧнер нуналзылы элькунысь школаос бадӟым кузьым басьтӥзы. Огъякун экзаменъёсты ортчытыны нимысьтыз оборудование, 700 пала техника ЕГЭ но ОГЭ сётон площадкаосы келямын луоз. Нырысетӥосыз пӧлын 48 выль техника Глазовысь дышетонъя департаментэ кошкиз. Со принтеръёс, ноутбукъёс, сканеръёс. Азьвыл огъякун экзаменъёсты дырыз дыръя кутскон понна материалъёсты Ижкарысь ваёно вал. Транспорт, бензин, дыр — Глазов ёрос понна трос сюлмаськонъёс вал. Выль оборудование ЕГЭ но ОГЭ сётонъя огъя Россия сӧзнэтэ пыртэмын луоз. Табере экзаменын кулэ луись тестъёсты аудиториын ик пиналъёс азьын печатлалозы, нош пиналъёслэсь быдэстэм ужъёссэс нокытчы нуытэк сканер пыр Ижкаре эстыны луоз. 700 биртык техника экзамен сётонъя ӝыныяз площадкаосы тырмоз. Тырмымтэзэ басьтыса но эскерыса, куартолэзёзь вуттыны кулэ. Россиысь тужгес устоез егит дышетӥсь улэ но ужа Можга ёросысь Пичи Сюга гуртын. Ӟуч кылъя но литературая тодон-валан сётӥсь Ксения Старкова та нимез басьтӥз пӧртэм удысъёсысь егит ӧнерчиос пӧлын радъяськись Россия конкурсын. Ортчытӥз сое Красноярскысь егитъёслы юрттэт сётонъя но азинтонъя улосвыл центр. Дышетӥсен тодматскиз Татьяна Трофимова. Два разных понятия, а вам нужно между ними, вот, то есть по звуковой оболочке, по лексическому значению, что-то найти общее между ними и доказать, что действительно они родственники. Таӵе висынанъёсын урокъёс валантэм ӝог ортчо. Пиналъёс шудон ӵошатскон мылкыдын пыромыса, гырлылэсь жингыртон дырзэ валатэк ик кылё. Ксения Старкова дышетон удысын ньыль ар, но та дыр ӵоже ассэ визьмо, выльзэ утчась, азинскыны тыршись но быгатӥсь ӧнерчи шуыса возьматӥз. Со ноку но уг шу, со туж, кызьы со шуод, капчи мылкыдын шуод-а, мар-о, юрттоз, кыӵе ке но совет сётоз, шуом. Хотя со милесьтым пиналгес ке но. Туж спортэз яратэ. Картэныз ӵош спортивной ориентированиын участвовать каремез вань. Пинал семья кадь. Туж баскетболэз яратэ. Туэ солы ДЮСШ-ысь сётӥзы команда. Со пиналъёсын заниматься кариське. Егит дышетӥсь одӥг интыяз пукыны дышемын ӧвӧл. Ялан тодон-валанъёссэ, быгатонлыкъёссэ будэтыны тырше. Россия конкурсэ пыриськон ассэ эскерон выллем луиз. Солы трос дыр но кужым сётэмын вал. Куинь этапъёсыз ортчон понна дышетӥсь портфолио, уж сярысь видеоролик, доклад но мастер-класс дасяз. Ӝыны сюресэз ортчыса, конкурслэсь куштӥськон сярысь малпанъёсыз но вал, но кутскем ужзэ йылаз-пумаз вуттӥз. Глядя на всё то, что вот прошла я, да, эти конкурсы, как я не хотела, как я сомневалась, как я подавала заявку за 15 минут до окончания времени, я думаю, что, молодые педагоги, верьте в себя, пытайтесь, участвуйте, тем более, когда вы участвуете на России, это всё равно другой формат. Сыӵе со Россиысь тужгес усто дышетӥсь. Ӧвӧл солэн данъяськон, вылтӥяськон сямъёсыз. Ымныраз котьку пальпотон, мылкыдыз шундыё. Ксения Старкова шоры учкыса малпан кылдэ: туала пиналъёс оскымон дышетӥсьлэн бурд улаз. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егит ужасьёслы кулэяськон шаерысьтымы тросаз ёросъёсын лэчыт сылэ. Кылсярысь, Кайтау Ува ёросысь «Авангард» нимо гурт возёсысь 30-лэсь ятыр ужасьёссы арлыдзыя пенсие дасясько. Интыязы егитъёсты возьмало. Гурт возёс дась соослы улон интыен но юрттыны, мерлыко удысэз но азинтыны. Пинал калык уг кыльы бере, вань проблема. Ми производительность, кызьы шуод, производительность труда пенсионеръёслэн укыр зол ум увеличить-тэ. Всё равно пинал калык кулэ, а пинал калык мед луоз ке, коркаос но кулэ пуктыны, инфраструктура должен луыны, тани пинал калык кылиз бере, соослы медпункт кулэ ук. Но Шаркан ёросысь «Нива» гурт возёс берло куинь аръёсы егит ужасьёсын узырмиз. 10 пала егитъёс вуизы гурт удысэз ӝутыны-азинтыны. Куинь механизаторъёс, кык скал кыскись, агроном, зоотехник. Туэ лыктӥз механик. Гурт возёс ужез азинтэм сяна, со егитъёслэн ёрос парламентазы пыриське. Соин тодматскиз Светлана Добрякова. Шаркан ёросысь «Нива» гурт возёсын егит ӧнерчиослы уг ёрмо. Берло аръёсы 10 пала егитъёс вуизы. Тросэз соос дышетсконзэс йылпумъяса но армиысь ортчыса вордӥськем палъёсазы бертӥзы. Механизаторъёсмы гуртысь, марым, фермын тоже ужасьёс гуртысь, а марыммы, агрономмы лыктэмын ачиз родом Омской областьысь, кузпалъяськем, удмурт нылэз шедьтэм, кузпалъяськем, татчы лыктӥз, ну, лыктэ бакенын, тани кыдёкын ӧвӧл, 10 километра ветлэ, каждый нунал бен гуртаз бертылэ. Нош Иван Трефилов Ижкарын инженерлы дышетскиз, туэ армиысь бертӥз. Берытскиз вордӥськем Тюар гуртаз, возёсэ интыяськиз. Основной уже мынам бен тани заведующий гаражом, юрттӥсько техника ремонтировать карыны, озьы ик бригадир луисько на ай. Лудэтӥ ветлӥсько, ужасьёсме эскеръяса. Кӧня ужасьёсыд? Ну, 10 трактористэ, 10 трактор тани. Кык машина грузовой и одӥг-кык разнорабочий вань на. Ужасьёс пӧртэм арлы дыемесь ке но, тупаса тыршиськом, шуэ егит ӧнерчи. Коля тон юрттод сеялкаосты сузяны, толлы дасяно соосты, пуктылоно. Арлыдоос шумпото кивоштӥсьёс вань шуыса. Уката ик ӧнерчи гурт ужез тодӥсь-валась ке, куронъёсты, индылонъёсты пеляз понэ ке. Ответственный, ужъёссэ, маке вераськод, всё кылзӥське, но лэсьтэ вовремя, туж стараться кариське, ноку отказаться кариськемез ӧвӧл, уг ваньмиськы, некогда шуэмзэ мынам кылэме ӧвӧл. Маке вераськод, проверить карисько, эскерисько, ӵуказеяз всё лэсьтэмын. Иван Шаркан ёросысь егитъёслэн парламентсылэн ёзчиез луэ, со гурт удысъя комиссие пыртэмын. Трос быдэстоно ужъёс вань но, одӥгез уката но сюлмаськытэ, шуэ Иван. Мынам тани али сюлмам сыӵе шуг-секыт луэ, егитъёс деревнее уггес берто. Вот поддержка но сёто, но малы ке бертэмзы уг поты. Али субсидия со ма гинэ сёто, корка лэсьтыны сёто, нош малы ке лыктэмзы уг поты. Инфраструктура шат гуртын лябгес. Кулэезъя уг ужалэ клубъёс, унояз ӧвӧл школаос, нылпи садъёс, интернет ляб. Сыӵе малпанъёссэ вера Иван. Та пумысен малпан-ӵектонъёсыз вань ини но, шараяны дыраз вуо на, шуэ егит ӧнерчи. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Башкортостанлэн шоркараз Приволжск федерал округысь студент отрядъёслэн сизьыметӥ ӧтчамзы усьтӥськоз. Удмуртиысь отчы 19 делегатъёс мынэмын. Студентъёслэн ӧтчамазы 10-лэсь трос улосвылъёсысь но каръёсысь егитъёс вуозы. Куинь нунал ӵоже соос флешмобъёсы но квестъёсы пыриськозы. Асьме делегаци шаерлэсь данзэ проводникъёслэн, гурт удысъя но дышетӥсьёслэн отрядъёссылэн конкурсъёсазы утёз. Котырес лыдпуссэ пусйыны дасяське элькунысь усточи нылпиослэн школа-интернатсы. Туэ дышетсконнилы 30 ар тырме. Та дыр куспын искусствоосъя элькун школаез 400 пала дышетскисьёс йылпумъязы. Пӧлысьтызы уноез азинтӥзы дышетсконзэс чеберет удысъя, берло нош вылӥ быгатонлыко ӧнерчи луэмзэс ӟеч возьматӥзы ни элькунамы сяна быдэс Россиын но. Али школае дышетскыны быдэс шаерысьтымы пиналъёс вуо. Кырӟаны-эктыны сяна, соос тодон-валан люкало суредаськон удысын, крезьгуро инструментъёсын шудыны дышетско. Фольклор ӧрын азинско. Шуркынмонэ школазылэн юбилеезлы сӥзем ужрадын соос люкам быгатонлыкъёссэс куноослы возьматыны дасясько. Туэ милям кыӵе бадӟым дата, мон шуысал, туэ школамылы тырме 30 ар. Соин ик вань выпускникъёсты ми возьмаськомы, со луоз ноябрь толэзе филармонилэн кун юртаз. 18-тӥ, 21-тӥ коньывуонэ Удмуртиын ортчоз егитъёслэн этнокультуразыя палэзян сизьыметӥез халыккуспо финн-угор фестивальзы. Финн-угор мифологиын, осконын, фольклорын палэзь туж паськыт кутӥське. Фестивалез радъясьёслэн верамзыя, со чыжы-выжы калыкъёсты огазеясь пус. Праздник финн-угор калыкъёслы удмурт шаерын пумиськыны муг луэ. Туэ фестивале Венгриысь, Марий Элысь, Мордовиысь, Комиысь, Удмуртиысь творческой коллективъёс люкаськозы. Соос туала этнокультуралэн пӧртэм ӧръёсызъя быгатонлыкъёссэс возьматозы. Фестивальлэн радлыкез туж узыр. Пумиськылонъёс, концертъёс, возьматонъёс чакламын. Нош валтӥсь ужрадэз, этношулдыръяськон, 20-тӥ коньывуонэ ортчоз. Отчы фестивале вуэм вань коллективъёс пыриськозы. 40 процентлы йылӥз кылем арня вискын Удмуртиын пуэдэн висисьёслэн лыдзы, ивортэ Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениез. Эмъяськонниосы юрттэт курыса 13 сюрслэсь ятыр улосчиосмы вазиськизы. Лек вирус инфекцие паласькемъёс пӧлын тужгес трос 6 аресозь покчиос. Эпидеми гож ортчемын Глазов карын но 12 ёросъёсын. Вирусъёсты тодман вылысь лаборатория амалэн 171 висись эскеремын. Та дырлы грипплэн вирусэз ӧз шараяськылы на. Вӧлмемын РС вирусъёс, парагрипплэн вирусъёсыз, аденовирусъёс. Грипплэн вуоноезлы дасяськыса, шаерамы федерал бюджет чотын вакцинация 45 процентлы быдэстэмын. Иммунизацие 270 сюрслэсь ятыр улосчиосмы пыриськизы ини, со калык пӧлысь 120 сюрс мындаез нылпиос. Туннэ Удмуртиын, уката ик Ижкарын, нуназе котырын кужмо тыласькоз, ивортэ Удмурт гидрометцентр. Куд-ог дыръя тӧл секундскын 15 метрозь пельтоз. Ижкарын улӥсьёсты сак кариськыны куро. Тодэ вайтод, тыласькыку укноосыз пытсаса возёно, машинаосты писпуос улэ пуктылоно ӧвӧл. Таин ваньмыз. Выльысь учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.